Si crees que los dálmatas nacen con sus icónicas manchas, estás completamente equivocado. Si su dálmata parece una hoja en blanco al nacer, están viendo el comienzo de algo mágico. Cuando nacen los dálmatas, son completamente blancos. Entonces, ¿de dónde vienen esas manchas tan famosas? Bueno, su piel comienza a desarrollar manchas después de unas 2 semanas. Y escuchen esto, las manchas de cada dálmata son tan únicas como las huellas dactilares. Siguen apareciendo más manchas hasta que cumplen 1 año. Así que la próxima vez que vean un dálmata, recuerden, empezaron sin manchas. ¿Sabían esto? Comenten abajo.